Ah, señores, acá tenemos un ruido extraño, no común, ¿verdad? Que está haciendo este motor. No sé si lo logran apreciar en el video. Es como si sonaran los taquetes, sonaran el actuador de la leva, sonaran las cadenas. Esto es un Mazda 6. Mazda 6 2008. ¿Ya? Es un ruido que se escucha en esta área. ¿Ya? Y que, bueno, hay momentos en que suena más duro, pero es un ruido que está curioso. Pero ya les voy a decir cuál es el ruido. Ajá, ya ahí no está sonando. ¿Por qué no está sonando? Porque él está teniendo la veleta del IMRC. Ya, el ruido de este vehículo, ahí fíjense que se le quitó. Mientras que la veleta no esté moviéndose, se le quita el ruido. El ruido es la veleta del camarín, del múltiple de emisión. Ahí él la movió y se le quitó.